Alors, le chef tout là. Ah ouais. Et tu regardes là-bas, on y va. Il y a là-bas 2, 3. Oh là là, J'imagine. Donc vos téléphones, vous avez tous avec vous les oreillettes. Il suffit simplement de prendre l'oreillette, la petite fiche chez vous, et débrancher là. Sous le pont Mirabeau coule la Seine, et nos amours, faut-il qu'ils m'en souviennent, la joie venait toujours après la peine. Vienne, la nuit sonne l'heure, les jours s'en vont, je demeure. Les mains dans les mains, restons face à face, tandis que sous le pont de nos bras passent des éternels regards longs de Silas. Les phrases sont d'habitude moins efficaces qu'une seule épithète juste. Hector Bianciotti. Lèvres ouvertes. Les lèvres patriotiques de Gaston Millerand, les lèvres ensoleillées de Marilyn Monroe, les lèvres Dancing Queen d'Abba, les lèvres matérielles de Madonna, les lèvres Monster de Lady Gaga, les lèvres rock'n'roll d'Elvis Presley, les lèvres Facebookées de Justin Bieber, les lèvres logorées de Linda Lemay, les lèvres interprètes de Fabiola. t'es encore à venir? T'as eu des messages? Anna est un oiseau. Anna est. Je l'aimerais, Anna, être son nid. De très longs arbres bordent la Seine, et moi je fais des ronds dans l'eau, en attendant qu'elle se souvienne. Don't forget me not and. Mais s'en fout bien, Anna sans doute. Et je me doute bien, moi, qu'elle s'en fout. N'empêche, Anna fait mon oiseau. Et moi, clouée au sol, j'agite fort les bras pour me plumer des ailes à cet épouvantail, ma carcasse. Ce qui me fait silence, si tu savais, Anna, la lourde plaque que soulève un oiseau volé dans le ciel. Alors, les yeux baissés, je plonge dans la Seine. Imagine qu'un jour, tout ce que j'imagine, il neige sa voix dans ma tête. Anna, j'ai les mains qui s'agitent et ça me court partout, la fissure. J'ai peur, si peur, comme je tremble. J'entends un craquement qui contamine mon langage. Mes insomnies, je les passe une à une à me cabrer la tête, chute de mots partout à m'en crever le ventre. Toujours les os qui grincent. La faille avance, inéluctable. Mon corps ouvert manque d'espace, l'air est hirsute, je suis en deux. Et m'étonne à nouveau de savoir que j'existe. Aimer justifie ça, et m'ajuste. Avant les mots, la chair se cadavre, avant la cage, l'épouvante, l'inhumaine menace, et c'est avant les mots, et c'est toute la nuit, et c'est des milliers de nuits, des milliards de nuits d'épouvante, avant les mots, le grand massacre, les mots, lorsqu'ils nous manquent, ils nous tordent, les mots manquants nous dévisagent, les mots manquants nous défigurent, ces mots que l'on ne dit jamais, ces mots qui nous vissent les mâchoires, ces mots qui sont inventés, ces mots contiennent une foule de gens, les gens sont des bouleversements, les mots sont des bouleversifiés, sont bouleversifiés de partout, parce que chaque mot contient une foule de gens. Chaque mot contient une foule de gens. Stop. Herederas de Dada, del futurismo y ultraísmo, y pegadas por igual a la corriente de la así llamada poesía fonética o del español zag, las acciones poéticas de Bartolomé Ferrando
retoman y encarnan algunas de las características de la ya clásica experimentación poética. De hecho, son la manifestación plástica, teatral y o sonora de aquellas ideas poéticas que precisan salir o desbordar los límites de la hoja de papel. Alors voilà, j'ai rencontré une personne qui est un homme de merde. Et il est tout fait de merde. Il me regarde avec des yeux de merde, des yeux un peu marrons, parce que l'eau de ses yeux de merde, c'est de l'eau marron de merde. Et toute sa peau est faite de merde. Et quand il parle, il ouvre sa bouche et je vois sa langue. C'est une longue langue de merde. Avec des gencives un peu baveuses de merde. Et j'ai regardé ses dents. Ce sont des dents très dures, mais c'est de la merde très dure, qui a beaucoup séché, qui est très dure, mais ce sont des dents de merde aussi. Et ses lèvres qui bougeaient bien, normalement, c'était de la merde plus molle. Il arrivait à déplacer ses lèvres un peu molles, de merde molle, de façon normale. Et on voyait bien à ses mains de longues mains, de doigts, de longs doigts de merde aussi. Avec la paume des mains de merde, de la merde un peu plus claire. Et le dessus de la main, de la merde plus foncée. Et toute sa bouche, de merde un peu plus rouge que sa peau. Sa peau d'une couleur de merde assez conforme et unilatérale. Et je crois qu'il avait une cervelle plissée, dense, très serrée, avec des plis et des sillons qui étaient aussi, j'en suis sûr, une cervelle faite de merde, mais de merde serrée, avec des sillons, des rigoles dessus. Alors je me suis dit, cet homme-là, il a une grande quantité de sortes de merde en lui. Il doit avoir des merdes plus dures que d'autres pour se tenir bien debout. Et il doit avoir des merdes plus molles aussi à certains endroits, comme je l'ai dit tout à l'heure, la langue, ou les yeux, ou l'intérieur du corps, parce que son corps, ça doit être, son cœur, ça doit être de la merde aussi. Et puis le jus qui sort du cœur aussi, ça doit être un jus de marronasse, un jus marronasse, un jus comme il en sort en même temps que la merde, un jus merdeux qui devait couler dans ses veines un peu plus consistantes, ces veines de merde. Et je me suis dit, tiens, je crois que je suis en train de voir là devant moi, c'est un homme de merde, peut-être c'est lui le bonhomme de merde. Je me suis dit, voilà,
Enfin, je l'ai trouvé, c'est lui le bonhomme de merde. On le cherchait depuis très longtemps. Puis mon bonhomme de merde, alors que je croyais le tenir, avec toutes ses qualités et ses défauts, et ses merdes dures et sèches, ses merdes un peu plus molles, et même ses merdes totalement liquides se coulaient dans son corps. Et ses yeux aussi, ça coulait aussi sur ses yeux. D'un coup, mon bonhomme de merde, il est parti, il a fait... d'un coup, il n'était plus là, devant moi, parce qu'il a fait un grand bruit, et puis il a disparu brutalement, on ne le voyait plus du tout. Voilà, je vais vous montrer comment ça s'est passé. Il était là devant moi, tranquillement. L'ultimo tema di questa serie si chiama Aviation Aviateur. Aviation Aviateur. Aviation Aviateur.
Grazie. Que j'avais gagné au loto, mais j'avais pas joué. J'ai rêvé et c'était pas un loto classique. J'avais gagné une somme énorme, mais j'avais pas joué. Et c'était pas un loto traditionnel. Je savais pas ce que c'était comme loto. Je me suis même pas vu jouer. Je me suis juste vu gagner, mais à quoi? Je connais même pas les règles, mais je gagne. Et je sais pas qui me dit que j'ai gagné. Du coup, c'était très net, je savais rien. Et du coup, j'avais vraiment gagné. Et du coup, j'étais embêté, je voulais pas être dans la presse. Mais je me rappelle plus la somme. Une somme astronomique. 200 millions de milliards, mais j'avais pas joué. J'ai gagné sans même jouer. Quand je me suis réveillé, je savais plus où étaient les 200 milliards de millions. Et le tout en petites coupures dans la presse. Mais moi, je voulais pas. 1000 millions de milliards, à peu de choses près. Mais je me réveille, on me les avait piqués. J'avais qu'à pas dormir. Mais si je dormais pas, je n'aurais pas rêvé. Dans mes veines, ce n'est pas du sang qui coule, c'est l'eau, l'eau amère des océans houleux. Des bonasses, des jours pleins gonflent ma poitrine, prélude au blanc vertige des ouragans. Des poules pétirent la soie crissante de leurs doigts et leurs yeux illuminés clignotent par mes yeux. Des galions pourris d'or, des mâts, des éperons de fer passent en tumulte dans des marées énormes. Tous les anneaux mystiques jetés aux lagunes adriatiques, je les ai pour les donner à celle que j'aime. J'ai des ressacs mugissants dans mes mains aux heures d'amour. Et trop souvent, j'étreins d'irréelles écumes blanches
qui fuit sous mon désir de chair. Parfois, je ne suis pas certain d'être sûr que je doute. Jamais, je ne suis sûr d'avoir toujours tort. Parfois, je doute d'être certain. Parfois, je doute d'être certain que je doute. Parfois, je ne suis pas sûr d'avoir quelquefois raison. Parfois, je suis certain d'avoir quelquefois tort. À tort ou à raison, je suis sûr d'avoir tort. Je ne suis pas certain d'avoir toujours raison. Je suis pas sûr d'avoir toujours tort. Au fond, peu de choses sont claires. Écriture. Écriture. Écrire. Comme un pied. L'écriture. C'est le pied. Écriture. Écrire comme un pied. L'écriture, c'est le pied.
pamplemousse, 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 le petit pain, le raisin, la poire, le pamplemousse, la petite part, J'ai dédié cette pièce à Jeanne qui a cousu ça. Bon, même cérémonial, il y a une vidéo concernant Julien dans la préparation. Parlez. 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 Parole. Parole. Parlez. Parlez. Parle. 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 Parle.
parle, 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 parle,
yesterday. Depuis hier que c'était le dos passé, rien ne pouvait plus m'arriver. Autour de moi, tout a changé brusquement. Je ne suis plus l'homme que j'étais, et je ne sais plus où je vais. Au fond de moi, tout se défait. La nuit, en venant, m'a laissé désemparé. En moi, je le sais, quelque chose s'est brisé. Je croyais que j'étais maître de mon destin, mais la vie m'échappe des mains et je ne suis plus sûr de rien. Yesterday, hier tout semblait facile à jouer, mais tout est à recommencer. Autour de moi, tout a changé.
poèmes délabrés sont les poèmes de ma maman quand je vais la voir. Les poèmes, c'est quand je vais la voir et qu'elle me dit ma maman. Quand je vais la voir, les poèmes, ils me disent les poèmes. C'est quand je vais la voir et qu'ils me disent d'aller dans l'hôpital. Je vois bien ma maman qui me dit dans les poèmes, ils me disent qu'est-ce que je suis en train de dire. Les poèmes, je ne sais pas ce qu'ils me disent. Ils disent est-ce que tu veux manger quelque chose? Oui, je veux bien, maman. Je veux bien manger quelque chose. J'essaye de parler dans ma poésie. Les poèmes délabrés quand je vais voir ma mère. Et que je vais la voir et qu'elle me dit si tu veux, ce que je veux c'est que je mange mon cerveau. Je mange mon cerveau. Oh, je mange mon cerveau.